Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Diyos marhay na Huwebes, St. Jude ngunyan tabi, sugabos na devotos tabi ni St. Jude, may pagkakataon makapagpasalamat sa oral daw na intercession sa pagbuhay-buhay. Siyempre, happy fiesta sa mahal na Immaculada Concepcion. Ka-fiestahin ngunyan kasatuyang mahal na Immaculada Concepcion. Ano man po ang kasiributan, ang mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Sundo man kitang alas 10 pag Huwebes magatabi minalaog man ang PhilHealth. Kaya 9 to 10 po tingog kan banwaan naglalaom na yaom po. May nag-arantabay como fiesta official bagangon yan na durudagdagan lamang so sa tuyang tropa. Tayaon sinda sa harong, naglilinig siguro, naglalaba, nag-aasikaso dyan kan mga dapat na reparohon. Maray na aga sa gabos na misis, nanay, mami, mama ng tahanan. Pati na po sa mga tatay, papa, daddy ng tahanan. Fiesta official ngunyan, family time, working time, rest time. Katuwang tadyan sa luwas, ang news team Pading Jim kumpareng Jomar Padingal. Sa kasabay man si Ann, si Joshua, sa good si Luwens. Sama ni Bella si Henry Mata de Boy. Sa control technical si kumpadreng Nalbaldo. Kan dap-dap, the home of Senyor Santo Cristo. Maray na agad yan sa gabo sa taga-dap-dap sa Jigs Baldo Welding Shop. Si Pading Nald ang minalasot kan sa muyang mga programa sa AM Band region-wide. Sa traditional radio, maging supinagabot kan sa muyang pwersa sa luwas kan Bicol. Pading Nald Baldo is my co-pilot. Sa newsroom yaon dyan ang sa muya pong malalauman, the ever reliable, sabi na nga ni, the man for all seasons, News Manager Mardela. Para po sa sumada lokal, asin pagabangkan mga istorya national, international. And siyempre, tarabang-tabang sa IT, sa newsroom, sa research, sa PA, yaon dyan, Angel Mustasan sa muya pong Angel de la Guardia. Si Richard an sa muyang nag-broadcast ngunyan ka ng mga programa online worldwide. Sa DCGB News Online Facebook page, asin sa YouTube DCGB Legazpi, si Richard ang minabuga. Siyempre katuwang dyan yaon suru salida si Trecia Litana. Ako man po sa indong servidor sa radyo si Pio Fernandez. Good morning tabi sa gabos niya tong barkada Sir Ato Lim, mabuhay ka mo dyan. Sa familia kay Madam kay Doktora Lim, sa familia good morning siyempre sa men and women po kan Maxis dyan sa Gregorian Malls, mga nakamonitor man sinda dyan sa indang opisina, sin sa kusina tabi. Siyempre sa Petron Tap Gas Gasul, maray na aga sa indo. Mga barkada niya to yan sa Kaagsawa Travel and Tour, si Mong maray na aga Sir Mong, ki Sir Rowell, kay Sir June Madelar, and siyempre kay Dante na Rodriguez, good morning sa tuya ng mga parantabay. Ang numero ko tabi 0961-759-0888 0961-759-0888 sa Smart, and sa Globe 0926-0156-020. That 0926-0156-020. Maray na aga sa sakuyang barkada man dyan si dating kapitan ngunyan barangay Kagawad Jojo Monforte, asin sa familia. Maray na aga Sir Jojo Kagawad, Honorable Kagawad kan barangay 16 Kawit East Washington Drive,
Legazpi City. Mabuhay ka mo dyan sa konseho, sa pangingenot ni Kapitan Atan Rodenas. Kumusta na tabi, Sir Jojo, Kagawad Jojo, ano? Diyan sa 16. Sa Gabos na parang tabay man niya to, dyan baga sa Old Albay, good morning, ha? And sa Legazpi, Budadaraga. Sige. Sana po, iraong ka mo, ha? Paramdam lamang tabi. Now, the other day, tabi, na istoryata duman sa Bicol Target, hapon, so manungod baga Angel sa briefer na ipinaluwas kang Korte Suprema na kanta ito kaso nakaaging mga aldaw, so manunungod sa direktiba kan Korte Suprema na su COMELEC, Commission on Elections mismo, magpaluwas man ni na komento in relasyon duman sa ipinagsaangat man ni Governor Noel na apelasyon sa Korte Suprema na makapagpaluwas nin status quo ante-order and writ of injunction plus itong motion for certiorari. Okay. Now, igwa man ni nagapara pakihuron man sa to na kung mapupwede maistorya ano bagaman ang gadiyan, ano ng estado kan kikahampang niya ni Governor Noel manungod sa kasong iyan na disqualifikasyon. Okay, arog po ka initabi Please lend me your ears. Total holiday man ngunyan tabi. Maguro istorya kita tabi. Mantang ka mo dyan nagprepara na siguro kang panguntuhan or nagkakaon, nagmimerienda, early morning snacks or brunch na piga-apod. So breakfast bagabuda lunch na pinagbibiyo na. Sige, pakusog-kusugaman tabi ang radyo. Igwa siguro nag-arantabay, Legazpi, sige daw, igwa man gayod, lalo na. Albay District, Daraga, and sain man na lugar sa probinsya. So pagtaranan niya itong lugares man sa Bicol, good morning. Okay. Arog po kayo ni tabi, digdi pa sa Pilipinas, sa satuyang judicial system, igo kitang pig-apod na rules of court. Yan. Na ini pong impormasyon na sa tuyang pinagpapaabot sa Indo, sa satuya na pinag-urorestoryahan ta. Hali man ini sa amigos man yato na abogado, mga abogado, mga dating huwes na nakakasabot kan sistema kay ipigre-relay ko man tabi sa Indo ay masabutan ta general overview kan sitwasyon digdi Salbay in relasyon sa pinaghampang na ini ni Governor Noel now digdi sa Pilipinas igo kita kang pigapod na rules of court yan iyan na rules of court iyan prosedimento, set of procedures na pinagsusunod basado sa konstitusyon. Kung ano ang mga dapat nagibuhon kan korte, kung igwanin mga pinagdadangog na kaso. Yan. Tadigdi baga sa Pilipinas, dakul kita nin mga korte. Yaon dyan RTC, Regional Trial Court, yaon dyan ang MTC, Municipal Trial Court. Yaon dyan ang MCTC, Municipal Circuit Trial Court. Yaon dyan pati ang Court of Appeals. Yaon dyan ang Supreme Court. Tabi? Yaon man dyan ang Ombudsman, ang Sandigan Bayan, and all other quasi-judicial bodies. Pag sinabi niya itong quasi-judicial bodies, ini po sa mga forum, mga opisina na igwa manin poder na magdangog ning kaso. Asin mag-impuner ni nagakakanigong desisyon. Quasi-judicial bodies. Iyan po ang mga korte niya to digdi sa Pilipinas. From RTC, sagko duman sa pinakaitaas na korte, Korte Suprema, the highest court of the land. Court of no appeals. Yan. Kaya pag tinaraman ka, Angel, na ang beauty mo pang Supreme Court, yan, madagit ka na. Ano nga yung beauty? Daing appeal. Court of no appeals. Ayan, tag na. Okay, yan. Iyan na rules of court, iyo po yan sa pinagsusunod. Now, igwa ang gabos na korte, dapat pa magsunod duman sa sasabi niya to sa kasuguan ni Diyo. Masunod sila sa kasuguan ni Diyo. Si Diyo na napilyado process. Yan. Due process. Okay. Ano po ining due process?
ang gabos na korte na may pigdadangog na kaso, mandato, daing if and but, kundi pig-iimpuniran kan konstitusyon na magsunod sa pigapod na due process. Ano po ining due process? Iyo po ini sa sistema na bago magdesisyon an anuman na korte, including the Supreme Court of the Philippines, the highest court of the land, bago sinda magdesisyonin anuman na kaso, maging iyan kaso administratibo o kaso kriminal, including ining mga quasi-judicial bodies, ining Civil Service Commission, COMELEC, as in iba pang mga opisina na igwanin quasi-judicial powers. Yan. Pigmamanduhan sinda, ining exception. Pigmamanduhan sinda kang konstitusyon na bago magdesisyon sa ano man na kasong nakasaangat sa indang korte, dapat magsunod kan due process. Ano po ining due process? Iyo po ini ang pagdadangog kan mag-inibong na lado. Sunag-akusar, buda so pinag-akusar. Dapat dangugon iyan bago magdesisyon ang korte. Iyong ngunyan tabi ang nangyari sa pinaghampangon niyan, i-aplikar na sa kaso ni Governor Noel na diskwalifikasyon. Igo baga siyang ipinagsaangat sa Korte Suprema na naghahagad nin status quo ante-order, among others kasabay na su certiorari and su TRO. Okay. Now, kumo nakaabot na ito duman sa Korte Suprema, naturalmente, by operation of law and por dahil sa proseso kan sa tuyang judicial system, aaktibaran iyan kang Korte Suprema. Okay. Now, di nakaabot na duman sa apelasyon baga ni Governor Noel sa Korte Suprema. Ngunyan, kumo igo kita kan pinag-apod na due process. Mandato po yan, pigmamanda, dahil ni exception kang konstitusyon. Naturalmente, the rules of court also mandates na dapat ipaapod man kang Korte Suprema sukas iibong nalado. Sisay po itong suka ibong nalado. Sukomelek, Buda, ining sugrupo ni Armugila. Yan. Nganing dangugun man sulado ninda, magsumitir nin mga ebidensyas, mag-aparecer personal kung mapapwede sa Korte Suprema. Okay. Yan ang pinagapod na due process. If we will take a closer look, tabi, duman sa briefer na ipinagpaluwas kang Korte Suprema na binasa ko nga ni duman sa Bicol Target na programa tapag kahapon, if we take a closer look, adalan ta itong briefer, daiman duman nagmensyon ang Korte Suprema na nagasabi, daiman nagtaram ang Korte Suprema na, uy, COMELEC, magsimbag kamo ta makusug ang kaso ni Governor Noel. Dai po nagtaram kaiyan ang Korte Suprema. Nothing has been mentioned about the merits of the case. What we are now seeing is, kung ano ang nangyayari ngunyan is, ini po procedural due process. Utronta, procedural due process. Pag-utob, asin pagsunod sa naman kan Korte Suprema kung ano ang pigmamando sa indakan lay na dapat nagibuhon. Ano po itong pinagmamando sa indakan lay? Procedural due process. Dangugon ang mag-ibong nalado. Yan. Kaya duman baga sa briefer na nagkabarasa niya to sa Facebook, nahiling sa mga bareta, ano solamente nakabugtak duman, COMELEC, magsimbag man kamo sa laog ning 10 dias pagkatapos na maresibin nindo ini, manungodigdi sa ipinagsaangat man na apelasyon ni Governor Noel. Nothing has been mentioned, dai man nagtaram ang COMELEC o ang Supreme Court na makusug ang kaso ni Governor Noel. Kaya magsimbag kamo, dai po.
neutral ang Supreme Court, neutral. Pipasimbag sa naman, taiyon ang mandukan lay. Iyan po ang katotohanan kan. Iyan is strictly ang nangyayari as in interpretasyon kayan susug sa rules of court. Yan tabi Nothing has been mentioned sa merit of the case. Parte sa naini kan pagsunod kang Korte Suprema kan proseso procedural as in substantive due process. Pinaapod na sa Comelec, iluwas man nindo sulado nindo. And sa Comelec, irerepresentar na po iyan kan Solicitor General. So abogado mismo kan Republika kan Pilipinas. Iyon na po yan ang ma-depensa manduman sa Comelec. Manunungod sa desisyon baganinda ang bank na adaptar ninda so desisyon man kan Comelec First Division na diskwalifikado nga ni si Governor Noel sa pagka-kandidato bilang gobernador. Yan. Ididepensa man kan Comelec sa paagi na kan Solicitor General. Iyon ang maaparecer duman sa Korte Suprema. Yan. Dadanong gugunang ambos lados na yan. Dai man nagmensionar duman sa briefer na makusog ang kaso ni Governor Noel. Dai man nagtaram sa Comelec na kamo dyan sa Supreme Court, kamo dyan sa Comelec, medyo maluyan kaso nindo, magpadara ka mo sa indo man ng mga ebidensya. Dai. Kundi nagsunod sa naman sa procedural substantive due process. Yan. Arog po kaiyan ang nangyayari ngunyan tabi. So, iyan po na mga uring-uding, mga konklusyon, mga nadadangog niya to dyan na garing ngayakwan. May pag-asa ngayon ta. Dai ngayan mapaluwas ang Comelec o dai ngayan mapaluwas ang Supreme Court ning orden na magsumitir man kan sa indang lado. So Comelec, igo baga paano mga nagasabi na ay makusog ngayan kaso. Tadai ngayan ma-orden ang Supreme Court na magkomento sa ibong manalado so Comelec. Kwan ngaya, nahiling ngaya kay kan Supreme Court na makusog so kaso, kaya pipagsimbag na so Comelec, buda so grupo ni Armugila. No. Tabi, gabos na kasong minasaangat sa korte, sain man na korte digdi sa Pilipinas, including the Supreme Court, obligado sinda na ipaapod ang sa ibong nalado, mag-inibong nalado I should say. So yan po, tabi pinagigiyan ta sa naan publiko na dai kita magkaigo sa nakita ninso dai kita magkaigo ning false hope so maedukar ta ang tawo what is happening based on rules, based on established procedures, based on rules tabi. So yan, abangan ta po ta dai ta sabot kun an mag-inibong na lado so grupo ni Governor Noel buda so Comelec dai ta paisi kun ano magiging desisyon kan Supreme Court. Yan. Only the Supreme Court, the justices, so mga mahistrado, ang makakaisi ka iyan, ta sinda ang matimbang kan mga ebidensyas sa naipigusumitir kan mag-ibong nalado. Susangon yan, dai pamanbaga, sa grupo ni Governor Noel, dai man sinda nakako akan temporary restraining order. Nata po, taday nakako aning temporary restraining order. And ang sabi kan mga abogado na nakakahuron ta, dai naman nga mapaluwas ang Korte Suprema ning temporary restraining order, so TRO. Nata ngaya. Because there's nothing ngaya to be restrained. Dai naman ngaya ning pupugulan. Yan. Ano itong so pupugulan? Iyo po ini so pag-execute, so pag-implementar, pagpautob kan desisyon kan Comelec and Bank na pipabakate na ki Governor Noel sa pwesto sa pagkagobernador as in pipasakat na si Governor Lagman ngunyan. Iyo ito ko ta na so pinagapod na immediate relief, provisional relief, TRO, temporary restraining order. Ngunyan ngayon na naisirbi na kan Comelec, na-execute na kan DILG, and ngunyan nakatukaw na si Governor Lagman,
there's nothing to be restrained. At itong temporary restraining order, sabi kan mga abogado nakakahurunta, iyan na TRO, ang target ngayon kan is daikuta na ngayon ma-implementar the soonest possible time. Mantag na sa periodo pa. So 5 days baga, narumduman nindo, so 5 days na reglementary period na dapat makakuha ng TRO sa Governor Noel. Dapat sa periodong ito, ang nakakuha sila ni provisional relief. That is TRO. Ito ang pigtataong solusyon kang korte, remedy, legal remedy available sa mga naghahampang ning kaso na kumbaga makakuha sila nin diit na sabi na nga ni anong apod kaan na pabor, pabor. Namantang igwan ning desisyon ano man na korte and ano man nakuha sa judicial body, daingon na ito ma-implementar the soonest possible time. Daingon na ito ma-implementar provisional relief. Ano yan? TRO. Yan. Ito ang gusto ko taan ng pugulan man within that 5-day period. Ano? So decision kan COMELEC na day ito ma-execute ko na buda day ma-implementar. Kaya baga sa COMELEC kung sa tuyang hihilingon, day man tulos baga ito pinag-serve, day man tulos pinag-execute so sa indang decision so unbank pigalat pa so 5-day reglementary period. Iyon ang pigtatao sa grupo man ni Governor Noel na makakuasin na nin na kumbaga relief, judicial relief. Yan. Ito ang target kan TRO. Itong so daing na ma-execute the soonest possible time so decision kan COMELEC. Sa katapuminal so ito tabi. Dahil sina nakakuat tulos ng TRO, di na-execute na baga kan COMELEC. Budakan sa pagikan DILG mala so kariribukan baga dyan sa Capitol na hinarangan baga nga ni gabos pinaksi so notisya na ipinagpaskil duman ni Director Escobar kan DILG Bicol pinaksi so writ of execution. Yan. So ang sabi kan mga abogado dai naman nga makakapaluwas ang Supreme Court ning TRO nata nga there's nothing nga to be restrained. Dain nang pupugulan. Naikwa na. Naiserbi na suko niyan. So, writ of execution. Now, here comes na ngaya. So, available na relief man sa grupo na Governor Noel. Iyon na nga niyan. So, status quo anti-order. Kasabay pa duman sa indang relief man na pinaghagad sa Korte Suprema na so sa certiorari. Yan. Ano po ining status quo anti-order? Ining status quo anti-order iyon sa pigahagad ninda sa Supreme Court na magpaluwas ning desisyon na baralik muna kita sa dati. Yan. Kaya baga duman sa briefer na pinagpaluwas kang Korte Suprema, yaong baga duman sa prayer o sa ipinaluwas na kagadan na Governor Noel na ibalik siya sa pwesto asin makapag-discharge giraray kan sa iyang function as governor. Status quo anti-order. Yang gustong sabihong kaan. Taso TRO day naman, there's nothing to be restrained. Naka-implementar na so decision kan COMELEC. Yan. Iyan ngunyan ang pinagmamaniugutan man kan mga abogado ni Governor Noel na sana makakuha man sila kan relief na yan, judicial relief, duman sa Korte Suprema. Baralikan mo na kita sa dati. Akan day pasuka redibukan na ini na nangyaring ini na day pa na-execute so decision kan COMELEC. Iyan ang status quo anti-order. Iyan po ang sa tuya pangaabangan kung mamaniugutan kan grupo ni Governor Noel sa iyang battery of lawyers na makumbensir sa Korte Suprema na igwanin dapat na basihan na itao ining status quo anti-order tanganing dai magkaigwanin sa pigasabing irreparable damage sa pagdalagan kan lokal na gobyerno kan Albay. Iyan po. So, iyan po tabi ang sistema ngunya na sa tuyang nahihiling. Ipinaliwanag niya to basado sa mga nakukuhatang impormasyon, hali sa mga abogado, anong gustong sabihong kaini, ano po ini, na dapat niya tong maintindihan. Sabi ta na nga ni, dipisil pa, ta dyan sa Facebook gulpay na nag-iiriwal, So, in our own little way man tabi digdi sa DCGB, lalo na sa Tingog Kanbanwaan, pag-aga, and paghapon sa Bicol Target man, ako man nagkakapot 4 to 5. We see to it na
i-navigate niya to an istorya with cold impartiality. Tanganing, ang kita gabos, including the audience, mga paradangog niya to, magkaigo kita ning wise conclusion based on informed decision. Yan, tabi ha. O sana po, nakatabang kami mandigdi, maski puro pa ina na maipaliwanag ang mga nangyaring iyan. Ini po, na pag-orden kang Korte Suprema sa grupo kan COMELEC na magkomento duman sa ipinagsaamat sa angat manag kahagadan ni Governor Noel, parte lang yan po kang pinagapod na procedural due process. Yan, nothing has been mentioned sa merit of the case. Day man nagtaram sa Korte Suprema, oy, makusog ang kaso ni Governor Noel, simbag daw kamong mga taga-COMELEC. Day man nagtaram sa COMELEC, so Supreme Court, oy kamo COMELEC, maloya ang kanindo, dagdagi daw nindong kanindo, ebidensya. Day man nagtaram kaan. All that is we are seeing now is suproseso, susog sa set of rules, as in rules of court, as in susog sa konstitusyon, pinagsusunod, as in nagdadalagan mo yan. Kung anong magiging outcome ka initabi, daita pasabot. Yan. Kaya, ang grupo man ni Governor Noel, kasuwapon, nagpamisa, tama po yan. Prayers will help a lot, tabi. Malay mo, ang mga justices kan Supreme Court, pasabngan man in maray na espiritu, as in makakuanin meritong maray, a favor sa mga abogado, as in sa kontensyon kan mga abogado ni Governor, well, it will be very good sa grupo kan gobernador. Yan. So, kaya tama po yan. Nagpamisa man sin nakasuhapon yan sa cathedral, dyan sa Albay, kay Senior San Gregorio Magno. So, yan po, tabi. We hope po na so nag-request man sa tuya sa messenger and sa text, nagkaduha man gitulo na ipasabot ngaya ang sistema kung ano yung nangyari. Sana po naserbihan ko kamo, ha? Sige, eto na po muna. Oras Pilipinas, 9:35. An oras hatod sa Indokang. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon Kreml S. Todo bilis, acid alis, in as fast as 15 minutes. Try the new Surf Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis at bango na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X on polyester. Revicon, ilabas ang multilakas. Milo Energy, magpursigi. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto, Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Masama pakiramdam ko, pero pagka di ba biyahe, paano ang kakainin namin mamaya? Bakit hindi po kayo magpa-check up sa doktor? Mag-asos magpa-check up, iya. Huwag mag-alala. May konsulta package ang PhilHealth para sa lahat. Kung saan sagot ang konsultasyon, laboratory at gamot, laban sa hika, hypertension, diabetes at iba pa. Libre to. Talaga? Sige, magpapa-check up na ako. Alamin ang konsulta provider na malapit sa inyo. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Aray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, mandarigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghablas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang pamamaga na nagpapasakit ng katawan. Laban lang, Alaksan! Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs?
Sign na yan na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Daming ganap in life. Just go with the flow. But after a long day at work, deactivate na and chill out with Embassy Whiskey. Aged in oak barrels for that smooth, oaky flavor. Kaya, chill muna tayo. Don't mind the stress. Importante, chill ngayong Pasko basta't may Embassy Whiskey. Kaya merry chill muna tayo. Drink responsibly. Sis, you don't look anemic anymore. Ang secret ko, United Home for Sulfate Iron. With proper diet and exercise, tulong para hindi maputla at sakitin. Healthy blood for a healthy glow. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Pangangasim at sakit ang tiyan na pabalik-balik? Baka hyperacidity na yan. Ang tamang solusyon? Cremeles tablet. Bilis tanggal lang sa gabal na hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na ito. Mag-Cremeles tablet na. Unilab yan. 750 pesos SRP. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simeticone is the generic name of Cremeles tablet. If symptoms persist, consult your doctor. Mag-a-apply. Yes, sir. Kaya magbuhat? Hindi ako sakitin. Mabilis kumilos? Hindi ako sakitin. So, kaya ba ng lakas mo? Hindi ako sakitin. Next! Kulang ang puro resistensya lang. Mag-Revicon Forte. Tumutulong ilabas ang multilakas, muscle, buto, tugo, mata, at puso with proper diet and exercise. Revicon Forte! Unilab yan. Amino acids, multivitamins, at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Heidi Diaz po. Nay, sa sports, maraming matututunan na dala ng anak mo habang buhay. Mapapagod siya sa training. Lalakas ang disiplina niya sa sarili. Hindi siya laging mananalo. Matututo siyang magpursige at pagbutihin pa. Tulong para may energy siyang magpursige, mag-Milo. With proper diet and exercise. May milk, malt barley, at energy-releasing nutrients. Milo, may tagumpay ang pursigido. Everyday na pagpupursige, dala yan hanggang paglaki. Mag-Milo with proper diet and exercise. Subukan na ang mga bagong pamurga. B-Meg Integra Worm X. Isang tableta lang. Bilis tanggal ang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras. B-Meg Integra Worm X Max. Ang 3-in-1 dewormer na kayang patayin ng roundworms, tapeworms, at external parasites. B-Meg Integra Worm X at B-Meg Integra Worm X Max. Gamit ng Team B-Meg Integra Power Max. Kakampi mo sa panalo. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X, and Bendazole plus Praziquantel plus Ivermectin is the generic name of Worm X Max. Must be prescribed by a veterinarian. B-Meg Integra Worm X and Worm X Max. Now available sa mga suking tindahan. Diarrhea pa rin? Kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal. O maging single. Pwedeng maging konsentidor. O maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto. Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Basta man siya, di kailangan ng mamahaling panlaba. Sa Surf Linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo na with our best ever bango. Sa Surf Linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. New Surf with Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X powder and polyester. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. Mag-a-apply. Yes, sir. Kaya magbuhat? Hindi ako sakitin. Mabilis kumilos? Hindi ako sakitin. So, kaya ba ng lakas mo? Hindi ako sakitin. Next! Kulang ang puro resistensya lang. Mag-Revicon Forte. Tumutulong ilabas ang multilakas, muscle, buto, tugo, mata, at puso with proper diet and exercise. Revicon Forte! Unilab yan. Amino acids, multivitamins, at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Sa haloy na panahon, kitagabos nagtios dahil sa darang kadipisilan kan COVID-19 pandemic. Asin mga kalamidad na sa tuyang na eksperyensya. Alagad dahil sa satong pagkakasararok, asin pagtarabangan, sa tuya ining nalampasan. Sangunyan, namamatian na niya to ang pagbalik sa normal kan satong mga buhay.
Kaya hagad ko po sa maabot na pagselebrar kang kamundagan ni Hesu Kristo, asin paglaog ning bagong taon. Tiin niya to po paglingawan na magtaon ning pasasalamat sa mahal na Diyos, asin magpangaji na lugod maging makabuluhan, matuninong pano ning paglaom, asin kaugmahan an sa tuyang pagselebrar kang Kapaskuhan. Ini po tabi ang sa indong lingkod, City Councilor Sunshine Imperial, kaibahan ang sa kuyang bilog na pamilya, nagpapaabot ning maugmang Pasko, asin manigong bagong taon, sa gabus kong namumuktan na ligas Yes! Dapat pati ka pinindo, may plus man. Arrogant Gyms 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na iguang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igbi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Iguan man lain-lain na variants na pagpipilian. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Wheatgrass. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Grapeseed Extract. At Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Sa inka pa, kape na may halong herbal, i-Gyms Coffee na yan. Asin tabangan kumusog ang immune system. Dapat sabayanin proper diet, healthy lifestyle, asin sabayanin pag-inom ng Gyms 3-in-1 Coffee Mix. Mamabakal ang Gyms 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. Sis, you don't look anemic anymore. Ang secret ko, United Home for Sulfate Iron. With proper diet and exercise, tulong para hindi maputla at sakitin. Healthy blood for a healthy glow. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod. Terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagi kan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Ayos, alas 4 kantos na. Oh, pasok! Kuya, natanggap ako sa trabaho! Aba, congrats tol! Pagdiwang natin yan! Sa wakas, nakamtan ng matagal na hinihintay. Sabayan natin ng Ginebra San Miguel. May tapang, sarap at init sa bawat tagay. Sing-init ng samahan ng pamilya o pagkakaibigan. Oh, cheers! Ginebra San Miguel, sulit hanggang huling patak. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, may tapang, sarap at init sa bawat tagay. Sing-init ng samahan ng pamilya o pagkakaibigan. Drink responsibly. For quality, finest catering service, there is only one name you can trust. Catering Services Incorporated, Bicol's leading independent contract catering company, offering various catering packages to different business, industrial, educational, and government institutions for 20 years. New Blossoms Catering Services also offers Asian, continental, European, and native dishes, catering service, food and manpower service, function hall management and services, food orders. New Blossoms Catering Services located at Segovia Compound, Tagas Daraga Albay. Contact us at 431-4330, 431-0852 or at CP number 0919-990-9338. Visit our website www.newblossomscatering.com.ph. Also for hotel and events place, visit New Blossoms Travelers House at Lot 10, Block 1, Phase 5, Oblese Street, Doña Maria Subdivision, Tagas Daraga Albay. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall.
Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. In your life, you have a son. So choose not. Sa bonding ng barkada, GSM Blue ang kasama. We choose GSM Blue. Choose mas true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Nung 1 month pa lang ako, si nanay ang madalas kong kabonding dahil breastfed ako. Pero ngayon, dahil mas malaki na ako, palagi Nung 1 month pa lang ako, si nanay ang madalas kong kabonding dahil breastfed ako. Pero ngayon, dahil mas malaki na ako, palagi na rin kitang nakakasama, tatay. Tinutulungan mo po si nanay maghanda ng pagkain ko. Ikaw na rin minsan ang nagpapakain sa akin. Mas masaya pag maraming bonding time kasama ka, tay. Mas masaya pag sama-sama tayo. Boards, pull-up banners, and more. Sharmila Printing Press and Advertising Main Office, Barangay 42, Rawis, Legazpi City, near Barangay Hall, and their new branch located at Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City, beside Prieto Cargo Forwarders and in front of Insular Life. For inquiries, call or text 0917-523-5819 or 0917-772-5058. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Sa mga namumutan kong konstituente kan tercer distrito kan probinsya kan Albay, initabi ang sa indong Congressman Fernando Didi Cabredo. Nagpapaabot tabi sa indo nin pagbati nin Merry Christmas and a Happy New Year. Sana sa maabot na kapaskuhan, mamatian niya to ang presensya kan sa tong kagulangnan, asin maging maugma ang lambang sarok. Ipadagos man niya to ang progreso sa satong banwaan sa maabot na bagong taon. Kung anuman ang kadipisila na pigaagihan, day tabi kita mawara ning pag-asa sa buhay. Warang imposible sa tawong nagahigos. Sa giraray, Merry Christmas and Happy New Year sa inyo namin. The beloved President of the University of Nueva Cáceres, Dr. Faye Leia Patria M. Lauraya, is spreading the cheers these holidays. Christmas is the most wonderful time of the year. From the University of Nueva Cáceres, we bring you hope, peace, love, and joy. Merry Christmas and a Happy New Year. From the management and staff of PBN Broadcasting Network Incorporated, DCGB 729 kHz, wishing you all a Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you so much, Padingnal. Sarong report pa bago kita mag-wind up ngunyan pong Webes. Nasa linya si Joshua Bino. Good morning, Joshua. Go ahead na. Yes, good morning, Tabig Sirpilyo. Good morning sa mga paraan tabay at sa mga bareta. Lansyado na kan Comelec Daraga sa panginot ni Attorney Andy Toledo ang schedule kan sendang satellite registration para sa pagbukas giraray kan voters registration na mapo naman sa maabot na Lunes, Disyembre 12, asin madurar sondo Enero 31, 2023. Ang magiging sistema Tabig Sirpilyo di sa Banwaan kan Daraga. Kada Lunes kan semana kabilog na durasyon kan registration, gigibuhon ang pagpaparehistro digdi sa opisina kan Comelec Daraga. Pag-abot min Martes, sundo Sabado, nasa lawas ang mga personalis ni Toledo para sa registration man bara-barangay. Usog sa binilog na schedule ni Attorney Toledo sa inot na aldaw Lunes, digdi
sinda maparehistro sa opisina asin gagamiton man ang Daraga Covered Court bilang holding area. Pag-abot min Martes, Disyembre 13, malawas na sinda asin madayo sa mga barangay. Kangan inang makater ang mga residentes kan Ibaugan asin Nabasan. Disyembre 14, San Vicente Grande asin San Rafael. Disyembre 15, Bigao asin San Ramon. Disyembre 16, Serpillo, Barangay Mayon asin Villahermosa. Asin pag-abot ng Disyembre 17, yan man sinda sa Barangay Anislaga. So, yun pa ni Serpillo ang schedule kanang satellite registration para sa enot na semana. Medyo halipot lang ang registration naman mo niya. Kung kaya ang abiso ni Atty. Toledo, kung may oras na magparehistro ng amay, tangani malikayan. Ang pagsursuan naman o malikayan na pag-abot kan huring aldaw kan registration, igwan naman ninday aaraboton. Sa ngunyan, ang Comelec Daraga, si Gunki Toledo, preparado naman para sa nag-adang-adang ng voters registration in preparasyon sa barangay and SK elections na gigibuhon sa Oktubre 2023. Roger. Okay, so yan tabi Sirpio ang mga dagdag pang impormasyon na nibigay sa Daraga Albay, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya hali dyan sa Daraga Albay. Sa pagimang kikayan, katapo para mentras na magsurusiri vlogger ngayon pong Huwebes sa Tingukan Manuan sa pangarang kan tropa. Salamat po kasi doon pag-antabay piyesta ngunyan, Immaculada Concepcion. Salamat asin namang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.